Naka, au kidavaki kemuni tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na lalai, na dau veidovitaka tiko na vosa ni Kalou, dou nanamaki tiko mai na 10 na kaloko ena veisiga tabu vei keda e Viti. Kila beka so na vanua e tiko tale beka e muri se Varuai, vei kemuni na luve i Viti ni tu mai na veiyasai vuravura, vei kemudou mai na, vei kemuni veiyasana na Pasifika, Niusiladi, Australia, vaka kina vei kemuni mai Amerika, vaka kina vei kemudou mai Arapea, mai China, mai na vanua vaka Esia, mai vanua vaka Europe, kemudou mai Igiladi, Saiparusi, vei na veivanua kece sara o ni dau semati kemuni tiko mai kina na mataka daidai, vaka kina kemuni na lewe i Viti, na vanua e yacovi kemuni tiko kina na biau livaliva. Da veivakabulataki, da veivakayadrataki tiko, dua tale na mataka vou. Eda vakavinavinakataka na Turaga ni ra da veikidavaki raraba tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Noqu itavi meu na veidovitaka tiko na vosa ni Kalou, da vakananumi tiko na mataka daidai. Na lawa sa biuta koto o Viti, na matanitu o Viti, na kena dadabe tiko ga vakadua e vale vei keimami e Viti. Sa muri tiko na lawa ni kena qarauni tiko na vakasoqoni vata, kena vakatabui tiko na sotasota, kena veika kece vei keimami e Viti, vei kemuni na luve i Viti ni tu mai na veiyasai vuravura. Vakabauta ni na namaki tiko mai kina na mataka daidai, dua tale na mataka vou ni noda veivuketaka na veidovitaki ni vosa ni Kalou. Mataka daidai au vakananuma tiko ga vei keda na noda veidovitaka tiko mai na vosa ni Kalou. Vica na macawa sa oti, na kena bibi ni wasei tiko na vosa ni Kalou, na kena bibi ni sa vakatakilai tiko mai na iotioti ni gauna. Eda vuqa vei keda eda sa veisautaka na noda bula mai na gunu, mai na mateni, sa ka levu na vakavinavinaka vua na Turaga ni sa veisautaka na noda bula. E dua ga na vanua da mai leqa tiko kina o keda ni da lako tale na lako i lotu. Da raica vata kei na ka e tukuna na iVola Tabu na Gone Turaga o Jisu Karisito, eda raica tiko o keda ni veicalati tiko na veika e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito vata kei na lotu da sa cakava tiko na gauna nikua. Io keda, e vuqa vei keda sa qai da dro tiko na loma ni lotu, da nanuma tiko o keda ni qo na rawata kina na bula tawamudu. Koya da veitalanoa tiko kina na vica na macawa da dau veitalanoa tiko kina, na kena vukei tiko na tamata musuka yani yadudua, meda kila tiko ni o keda meda na rawata na bula tawamudu. Vica na tikina keda veiwaseitaka tu mai na macawa sa oti. Dua, na Gone Turaga o Jisu Karisito na nona tukuna o koya, noqu matanitu, my kingdom is not of this world. Kena ibalebale, a nona matanitu sega ni vakavuravura. Koya da vakananumi tale tiko na macawa sa oti, o keda na ibulibuli soqosoqo lotu vakavuravura, o cei a tauyavutaka na soqosoqo lotu? Au vakamacalataka tiko mai na macawa sa oti, o lotu Katolika a tauyavutaka mai Roma. Ia e dua na ka au via wasea vei keda na macawa qo meu tomana tiko kina na noda veiwasei, na noda lai cava tiko na ka e saga na vu ni ca. O keda kila vinaka ni o Roma e vakamatei Jisu vata kei ira na Farisi kei ira na Setoki. Donuya tiko na gauna veiliutaki tiko na Roma. Vakamatei Jisu, caka na veilewai. Beitaki Jisu ki na dua na cala. Ia o keda kila tiko o keda ni Jisu o koya e lako mai ni dua na nona matanitu me mai vakasaqara na lewe ni nona matanitu, ni lala tu na nona matanitu. Koya na gauna e lako mai kina, qai vakamatei o Jisu. Keda sega ni bau vakataroga mada ga o keda, a cava e vakamatei kina o Jisu? Vakamatei tale ga o ratou na apositolo. Ratou vakamatei sara vakaca, da sega ni bau vakatataroga mada o keda, na cava na vuna vakamatei tale ga kina o ratou na apositolo? E vakamatei koya na lotu. O ratou o Roma vakamatei iratou. Kevaka da vaqaqa vavinaka, na gauna e vakamatei kina o ratou na apositolo, sa vakamatei tu o Jisu. Bulu, tu cake tale o Jisu, sa lako cake. Sa qai cakacaka tu o ratou na apositolo. Na gauna ratou vakamatei kina na apositolo, da sega ni bau vaqaqa o keda, a cava na vuna ratou vakamatei kina na apositolo? Me yacova mai na gauna oqo, sa tu i vuravura e dua na ivakavuvuli, sa ulabaleta vakadua na nodratou vakavuvuli kei na sogoti vakadua ni matanitu ni Kalou vei iratou na apositolo, me kua ni rogoci tale na domodratou. Na nodratou vakamatei o keda sa mai leqa tu o keda. Vaka beka na kena itukutuku sa keda tu qo na isamu ni dawa. Na noda sega tu ni kila na ka e cakava o Roma, cakava tu na soqosoqo lotu, vakamatei kece o ratou na vunautaka na matanitu, o ratou na apositolo, na nodratou vakamatei e sega ni bau dua e vaqaqa. E sega ni bau dua e vakamuri iratou, qai dua na ka vinaka sa rui vuku na Turaga. O koya sa biuta tu na nodratou ivola, ratou sa volavola tu na apositolo, sa cakava oti kece dua na cakacaka, ko da veitalanoataka qo, ratou qai vakamatei, na nodratou matemate ratou, ratou vakamatei sara vakaloloma. E dua ga qai lai mate vakavinaka, ia sa bau sotava, lako curuma tale ga mai na dredre kei na veivakalolomataki, o Joni, koya na nona biu na yanuyanu o Patimo. Vica na rai qai vola tiko o koya na volavola tiko o koya vei ira na veisoqosoqo lotu ko mai na ivola ni Vakatakila. Ia o koya qai lako i muri, o koya qai lai mate vinaka, sa qase sara. Io, o ratou na kena vo, o ratou dau vakamatei sara vakaca. Sega ni bau dua e taroga vei keda, a cava ratou vakamatei kina. Mo vakamacalataka vakavinaka na vuna ratou vakamatei ga vakaca, baleta ratou vunautaka na matanitu. Na gauna nikua sa sega ni rogo na itukutuku ni matanitu, baleta na cava? Sa sega ni vakabauti na nodratou itukutuku. Ia volai vinaka sara tu ga qo na ka ga baleti iratou, volai tu ga qo na iVola Tabu. Ia kevaka wale ga da sega ni vakasaqara na nona matanitu, na sega ni vakatakila na Kalou na nona matanitu ni vuni tu. Ya na vuna ko ratou tukuna kina na apositolo, ke vuni neitou itukutuku, o sega ni dua tale e tukuna na itukutuku ya. O ratou ga na apositolo, ke vuni neitou itukutuku, e vuni ga vei ira sa rusa. A cava na vuna ratou tukuna kina? Baleta na gauna ratou volavola kina, ratou vakamatei, na gauna ratou vakamatei kina, sa vuni tu ratou itukutuku. E vuqa levu na tamata na gauna nikua sa tukuna ratou, sa sega ni yaga ratou na apositolo, baleta ratou sa mate. Ke mate ratou na apositolo, ratou ivola e bula tu. Ke male e rogo tiko na domodratou baleta na nodratou ivola. Koya, koya ka bibi kina vei keda na noda veitalanoa tiko na mataka nikua. E vica na ka bibi me cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito, me da kila kina na cava na vuna e vakamatei kina ratou na apositolo. Keda qai sega ni veirogoci iratou na apositolo. Ia ratou na apositolo, e vica na ka bibi. Na gauna e lako mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, ko sa mai, nona ministry o koya, sa tekivutaka na nona ministry o koya. Tekivutaka na nona ministry, me da veitalanoataka tiko na cava sara mada e cakava o Jisu vata na bula tawamudu. Keda kila vinaka o keda, na Gone Turaga o Jisu Karisito, na nona lako mai, e mai tukuna ga o koya itukutuku ni nona matanitu. Ke o na vakamuria vakamalua na Maciu, Marika, Luke, Joni. E tukuna tiko ga kina o koya na nona matanitu, kei na kena ikarua, na nona digitaki iratou na tisaipeli. Kacivi iratou na tisaipeli, digitaki iratou na tisaipeli. O koya na nona digitaki iratou, tekivu sara mada ga vei Pita. O koya, ke o na raica, ke o na vola tiko, e tiko mai na ivola ni Maciu wase 4, 18 kei na 19, qori na vanua o koya e lako tiko o koya e baravi. Nona lako wavoki tiko o koya, sa vaqara tiko o koya o cei me matataka na nona matanitu, ni kila tiko o koya na nona gauna lekaleka. Sa vaqara tiko o koya o cei me na matataka na nona matanitu, me kacivaka baleta o ira na lewe i vuravura me ra na rawata na nona matanitu. Kena ibalebale o koya vaka sa vaqara tiko o koya o ira na nona ambassador. Kena ibalebale kevaka e vaqara o koya na nona ambassador, o koya handpick taka sara ga. Na imatai ni vanua e tukuni kina ni handpick taka o koya na nona tamata, mai na Maciu wase 4, tikina e 18 kei na 19, o koya handpick taka sara ga o koya na nona tamata. O koya e digitaki Saimoni Pita matai sara ga. Saimoni Pajona. Ko qai lai vakatokai e muri me Pita. O koya e digitaki sara o Jisu, sega mada ga eda bau vaqaqa keda. O koya e lai digitaki Pita sara ga. Kevaka e digitaki Pita, e sega ni dua vei keda na italatala, sega ni dua vei kemuni na vunau tiko na gauna oqo, ma donuya na gauna ya. Ya na vuna e volai tiko kina nodratou ivola, ka volai tiko kina o Maciu, Marika, Luke, Joni, na nona digitaki iratou na tisaipeli. Sega ni dua vei keda vunau tiko na gauna oqo ma donuya. Kevaka e sega ni dua vei keda oqo e donuya, eda na vakabauta ga na ka e volai. Ni volai sa vakadonuya na ka e volai. Kevaka e volai, kena ibalebale, Maciu wase 4, tikina 18 kei na 19, oqori ga na ka e volai. O Jisu qai vaqo o koya, Saimoni, muri au mai. Vola tiko, e tiko na Maciu 4:18, 19. Muri au mai. Na nona muri qo o Pita muri Jisu, baleta me vakavulici koya o Jisu na nona, na ivakarau ni kena dau tuberi na tamata, fishers of men. O koya na nona rawata mai na tamata. Io, keda vakasamataka qo. Kevaka e dau qoli o Pita, ke sa vakavulici koya me fishers of men. E vakavulici koya kina o Jisu, keda kila vinaka o keda. Na matanitu ni Kalou e duatani na kena veivakavulici. Sega ni vaka na ka cakava tu qo vuravura. E sega ni rawa vakadua ni dua e three-piece suit me qai lai qoli. Keda vakasamataka. E sega ni dua vakadua e three-piece suit me qai lako tiko na waitui me veiciciyaki tiko. E ya na vuna na gauna qoli tiko kina o Pita, sega ni kila o koya ni Jisu tu mai na matasawa. O koya vakaisulu wale tu ga i ra qo, luva isulu tu ga o koya. Na isulu ni qoli tokara tiko o koya, sa qai tukuna vua o Jisu, dou lako mai. Pita vata kei iratou kece na 11 tale na tisaipeli. Wili tiko kina o Jutasa Isikarioti, bera ni sosomitaki, sa qai vaqo o koya, au na vakavulici kemudou, mo dou qoli ni tamata. Matai, o ratou kila tiko ratou na qoli e tiko vata na kena isulu. E ya na vuna na gauna ratou mai vakamacala tiko ratou na apositolo, kei na lako mai na Cakacaka, Roma, Korinica, Kalatia, Efeso, lako tiko mai ya. O ratou tukuna tiko, keitou vakaisulu ka basu, keitou moce na qaravatu, keitou sa cakacakataka tiko na keitou sega ni kakana, keitou sauma tiko na neitou rede. Ya ratou na vunautaka na matanitu. Baleta tiko ni sa yalataka vei ratou o Jisu ni na qai ratou veisaumi na nona rairai mai qo. Na gauna ni ko sa duidui. Na gauna ni ko sa three-piece suit na tamata, sa moce na otela, sa Pajero, sa Prado, sa kauti koya na jet, sa kauti koya na waqavuka, sa veicalati, e cava e vunautaka o koya? E sega ni vunautaka na matanitu. Ya na duidui ni ka cakava tu o Setani na gauna nikua vata kei na ka cakava o Jisu, baleta na nona matanitu kei Setani vakavuravurataka tu na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Baleta ni ratou vakamatei taucoko ratou na tisaipeli. A ratou vakamatei taucoko na tisaipeli, sa qai veisautaki mai na vakavuvuli kei na kena lawa. Ko sa yaco tu qo, kena raici dua na italatala lako mai, ciri bisupi. E rokovi, e dokai. O ratou na tisaipeli, sega ni dua ratou, o Konilio, na gauna dua na agilosi lako mai kina i lomalagi, tukuna vei Konilio, Konilio, lako lai kauti Pita mai, me mai tukuna vei iko na ka mo cakava. Nona lako yani o Pita, o Konilio qai cuva mai vua. Io, o Pita o koya e dua talai koya na Kalou, qai tukuna o Pita, kua ni cuva vei au, tamata tale ga. Raica mada na ka sa caka tu na gauna nikua. Dua na italatala me ra sa cuva tiko kina na tamata. Sa ra laveti koya tiko na tamata. Loma ni soqosoqo tu na gauna nikua, sa sega ni kilai o Jisu. Baleta sa yali na nodratou ivakavuvuli na tisaipeli. Sa kilai gona na italatala. Io, na italatala tale ga sa qai tukuni koya wavoki tiko. Me qai vunitaki koya tiko na vosa ni Kalou. Vunitaki koya tiko na vosa ni Kalou, qai tukuni koya tiko ni o koya qo, o koya rawata qo, o koya rawata qo. O ira na muri koya, sa feed-taki vei ira na ka e vakatawana mai vei ira na italatala. Ka ga ra sa qai tukuna tiko ira, o neitou talatala, o neitou italatala. Vakacava o Jisu? Vakacava na itukutuku i Jisu? Sa qai tukuna tiko, o neitou talatala ka rawata qo. O ratou na matavuvale qo. Neitou italatala ga e cecere. Neitou italatala ga e dokai. Neitou italatala ga. Sa rauta me rokovi, dokai tiko na italatala, me toka tiko na nona isoqosoqo. Ke matanitu e rokovi ga o Jisu kei na nona matanitu. O cei vei rau qo da tiko kina o keda? E vuqa vei keda e tu na isoqosoqo. Nona vakanananu kei na nanuma tiko ni na rawata na matanitu ni Kalou ni muria tiko na isoqosoqo. Ia vakatutusa ni gusuda na veisiga, e tawa tu ga vei na italatala. Sa rauta me tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, ke vinakata mo rawata sara na bula tawamudu, mo sivi ira qo. O ira Farisi, era sotoki, ko ira soqosoqo. Ko ira dabe tu mai cake, ra dau rokovi, ra dokai. Ke o sivi ira sara, iko na qai rawata na bula tawamudu. Kakua ni vakarorogo vei ira. Lako sara vei Jisu Karisito. E ya na vuna o ratou na tisaipeli ratou vakavuvulitaka me da cava sara vei Jisu. Tagutuva o Roma, vakatubura cake mai o koya so na false prophet yaco nikua, na veisoqosoqo lotu. Kevaka au tukuna tiko mai na macawa sa oti, kevaka mani o vunautaka vakacava na vosa ni Kalou e lutu mai gusumu na bukawaqa, ke o fomtaka dua na veisoqosoqo lotu, guilecava na bula tawamudu. False prophet. Baleta na cava? A matanitu vata kei na isoqosoqo rua na ka duidui. Kevaka tale mada ga ke tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Kevaka o keda raica kece, keda vaka eda vakasaqara kece na matanitu, da raica kece, sega vakadua ni dua ena bulia e dua na isoqosoqo lotu. Iko na kila cava na matanitu, cava na soqosoqo. Na kena duidui ya, e a ke vakaraitaki vei iko na matanitu. Kei na kena ikatolu. Kevaka iko vinakata bula tawamudu, iko se tiko mai vuravura oqo, iko sa dodonu mo kila, volai tu na yacamu ena ivola ni bula se sega. Baleta ivola ni bula, ivola ni kawa. Iko sa volai na kawa ni sa sucu, se iko tiko ni soqosoqo, sega ni sucu. Baleta soqosoqo sega ni vakasucumi kina. A kawa ga era na sucu, baleta na vosa na sucu e lako ga mai na kawa. Ke lako mai na sucu, e lako ga mai na tama kei na tina. Dua na tama, dua na tina. Ya na vuna ko tukuna kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, Nikotimo, o na sega ni sucu tale, o na sega ni raica na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, ena wai kei na Yalo Tabu. Ya e vakayagataki na yacana. Na wai kei na Yalo Tabu. Ya sara ga na wai i Jisu Karisito. Vakayalo, sucu na ibulubuluwai. O keda tu baleta da sega tu ni kila. Ni vunitaki tu vei keda, da sa qai dui buli soqosoqo. Vakananuma mada vei kemuni na sarasara tiko mai. Ni dua e lotu tiko ga oqo, oti ga rau veivala vata kei na italatala. Lako ko sa lai tekivutaka tale dua na soqosoqo lotu. Na nona vakayagataka tale na soqosoqo lotu. Tamata kece e cudru mai na soqosoqo lotu e vakayagataka kece tu na vosa ni Kalou. Baleta na cava? A vosa ni Kalou e ka ni matanitu. Qai vakayagataki i loma ni soqosoqo lotu, sa sega ni rawata na bula tawamudu. Baleta a matanitu e tukuni tiko i ke. Dua ga e cudru nikua, tekivutaka dua na soqosoqo lotu ni siga mataka, vaka tale tiko o koya. Au vakavinavinaka ni kacivi au na Kalou. Matua mai vei? Matua mai vei na gauna buli kina vuravura? Matua mai vei na gauna a tekivutaka kina na soqosoqo lotu na Gone Turaga o Jisu Karisito? Ko na taro levu da taroga, na lasu levu kei na veivakacalai levu e Viti mada ga, tauri Viti mada ga na gauna nikua. Ni dua ga e lako mai, tukuna o koya, o yau vakavinavinaka niu sa kacivi na Kalou meu tekivutaka dua na soqosoqo lotu. E sega sara ni dua na vanua e tukuna na iVolatabu me dau tekivutaka na soqosoqo lotu. Au vakamacalataka tiko macawa sa oti. Raica nomu soqosoqo lotu kei na yaca ni nomu talatala, ke volai ke se sega. Ko kece me da check-taka. Na binibini soqosoqo lotu tu na gauna nikua. Kevaka e dua e tekivutaka na soqosoqo lotu, e bau cudruvi koya na matanitu oqo, bau cudruvi koya vuravura? E sega. Baleta lawa ni vuravura oqori, RB Patel, Vinod Patel, ratou tekivutaka na nodratou soqosoqo bisinisi. Cudruvi, e donu vinaka tu vakalawa. Soqosoqo lotu tale ga, tekivutaka na bisinisi, vakabisinisi, sega tale ni cudruvi, baleta ni vakalawa tu. Na matanitu, e rawa ni cudruva na matanitu, baleta ni sega ni register, baleta na cava? E register mai lomalagi na yacadra. Iperiu 10:22. Koya ko via vosa tiko vei keda mataka nikua, au via vakamacalataka tiko na duidui ni matanitu kei na soqosoqo. Me vaka na ka na nona lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, tukuna o koya, "My kingdom is not of this world." A noqu matanitu e sega ni ka ni vuravura oqo. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka vakavuravura mo cakava mo rawata kina na matanitu. Sa qai buli soqosoqo lotu, cudru ga mo talatala oqo, buli na soqosoqo lotu. O keda me vaka eda mataboko tu, lasutaki keda, da sega ni lewe tu na isoqosoqo lotu. Kevaka sa lewe na isoqosoqo lotu, ke sa vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, na noqu matanitu e sega ni ka ni rairai, e sega ni ka ni raici ke se raici kea, na noqu matanitu sa tiko sara e lomamudou. Ke sa biuta o Jisu na nona matanitu e lomamudou, ia soqosoqo lotu a cava e biuta tiko e lomamudou? Qo na taro meda tarogi keda kina o keda. Baleta na matanitu ga e rawa ni biu e lomada. Ia soqosoqo lotu a cava e biuta e lomamu? Ia na ka levu na tukuna o Jisu na siga ni veilewai, au sega ni kilai kemudou. Baleta ni o koya na mai kauti ira ga sa tiko e lomana na nona matanitu. Vakacava na soqosoqo? Ke sa biuta o Jisu na nona matanitu, na cava na vuna e biuta kina o koya o Jisu na nona matanitu? Qo na vuna. E ceburaki sobu mai o Setani i vuravura. Koya sa establish-taka na nona matanitu ena vuravura oqo. Sa vesuki ira kece tu na tamata na nona soqosoqo. Koya form-taka tu na soqosoqo. O Jisu sa raica o koya ni sa tu o Setani kei na nona matanitu e vuravura. Qai kauta mai o koya na nona matanitu kei na nona mai biuta tale i vuravura, rau na clash, rau na veivala. Na nona vuku na Kalou, sa biuta o Setani na nona matanitu e vuravura. Matanitu biuta vakacava e vuravura? O koya biuta na veisoqosoqo qo, vakayagataka kina na vosa ni Kalou. O Jisu qai lako mai o koya qai biuta na nona matanitu e loma ni tamata. Greater is he who is in you than who is in the world. E ya na matanitu ni Kalou. Kedatou tiko na soqosoqo lotu, tou qai vakayagataka tiko na tikina ya. Greater is he who is in you than who is in the world. Qori e tukutuku ni matanitu ni biu tiko e lomamu. A soqosoqo lotu qai via, e na vuna na gauna nikua, na ka kece e dodonu me cakava na matanitu, sa cakava tu na soqosoqo, ko na lasu levu duadua. Ko da na qai kidacala siga ni veilewai ni lasutaki kedatou vu ni ca. Se tekivu lasutaki Atama ga mai kei Ivi. Se lako tu ga qo na nona veilasutaki. Tuisitaka na vosa ni Kalou. Iko dabe na soqosoqo, iko qai nanuma ni matanitu. A matanitu biu e lomadra na tamata. A cava e rawa ni biuta na soqosoqo e loma ni tamata? Sega ni dua na ka e biuta e loma ni tamata. Baleta na lawa. Kena qori o Jisu e kila ga o koya na nona matanitu. Ya na vuna tukuna kina o koya, noqu matanitu sega ni vakavuravura. E biu ga e loma ni tamata. Lako mai o koya me kauti ira sa tiko e lomadra na nona matanitu. Sa qai dua na ka levu ko meda veitarogi, ko cei o nona itavi me biuta na nona matanitu e lomada? Qo na taro levu eda taroga. Koya na vuna ko da veitalanoataka tiko kina o keda o Jisu, da lesu tale vei Jisu. Maciu wase 4 tikina e 18 kei na 19. O Jisu pikitaki iratou sara na tisaipeli, sa qai tekivu me tuberi iratou, vakatavulici iratou. Na gauna kece e cakacaka mana kina, o koya e kauti iratou tiko na tisaipeli. Ni so na gauna kauti iratou tani qai lai vakavulici iratou. Rogoca vakavinaka, ko na ka levu duadua ko da sega tiko ni kila qo. Ni levu na gauna, na ka e dau tukuna vei iratou na tisaipeli, e so na gauna, ko na raica tiko na nona veivakavulici, so na gauna qai vakatalega o koya. Kua ni tukuna vei dua na ka au vakaraitaka vei kemudou. Kua ni tukuna vei dua na ka au sa vakatavulici kemudou kina. Kua ni tukuna vei dua me yacova niu sa lako cake. A raica? Kena ibalebale kevaka sa lako cake o koya, o ratou na tisaipeli, o ratou sa na qai vola tiko o ratou, vakavulica tiko o ratou vei ira na tamata na ka ko e tukuna vei iratou me kakua ni ratou tukuna. Koya ko sa qai tekivu mai ke me sovaraki na Yalo Tabu. A sovaraki na Yalo Tabu tekivu mai na ivola ni Cakacaka. Levu na gauna nikua, soqosoqo lotu, sega tu ni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. Ke ko papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, sa bokoci nomu ivalavala ca. Sa nei Jisu sara ga. Sega tu ni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, ratou loma ni soqosoqo lotu. Sa ra qai tukuna tiko, sa boko neimami ivalavala ca. E sega ni bokoca soqosoqo nomu ivalavala ca. Vakavo mo lako tani mai na soqosoqo lotu. Sa qai ra vakayagataka tiko na ivola ni Paula e tukuna oqo, na ivola ni Pita, iko sega ni vakayagataka na ivola ni Pita, sega ni vakayagataka na ivola ni Paula, baleta o Pita, o Paula, o ratou cakacaka tiko na matanitu, na nodratou ivola baleti ira na lewena na matanitu. Sa qai vakayagataka tiko na lewena tiko ni soqosoqo. Oqo na mateni levu sa cakava tu o Setani vei keda e vuravura. Ko da sega ni kila tiko na kena duidui. Ni rau via veivolekati sara tiko ga. Ia au sa vakaraitaka oqo, sa gauna me vakaraitaka kina na Kalou na duidui ni soqosoqo vata kei na matanitu. Matanitu biuta e lomada, cava e biuta na soqosoqo e lomada, sega ni dua na ka. Kena ibalebale ke o vakananuma tiko iko na matanitu, sega ni biuta e lomamu, guilecava na bula tawamudu. Koya na vuna meda veitalanoataka kina o keda na kena bibi ni nona lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, pikitaki Pita, vakavulici iratou, kauti iratou tiko, tuberi iratou tiko. Na gauna sa vakavulici iratou tiko kina na tisaipeli, koya sa qai lumuti iratou. Oti ya sa qai talai iratou o koya na veiyasana. Na nona talai iratou vata kei wasewase, ratou na yarua, vaka kei ratou na lewe 72, ko ratou lai practical. Ratou practical, ratou vakatovotovo wavoki. Na gauna ratou lesu mai kina, ratou qai vaqo vei Jisu, Turaga, ra velavela tale mada ga ra bau vakarorogo vei keitou ni keitou cavuta tiko na yacamuni. Sa dua na ka na neitou marau. Qai vaqo o Jisu, dou kakua ni marautaka ni vakarorogo vei kemudou na yalo velavela. Dou marautaka ga ni sa volai na yacamudou na ivola ni bula mai lomalagi. Na cava na vuna ratou marautaka kina? Baleta na cava? Gone Turaga o Jisu Karisito tukuna tiko o koya, dou marautaka ga ni sa volai na yacamudou. Dou kua ni marautaka ni sa vakarorogo vei kemudou na yalo velavela. Na ka ratou qai lai cakava na tisaipeli qo vata kei ratou na lewe 72, Ni ratou lako yani dua e curumi tevoro, ratou vosataka ga vata, sa lako curumi tevoro. O ratou qai marautaka ya. Kevaka, qai vakatukuna o Jisu vaqo, ko ni marautaka ni vakarorogo vei kemudou na Yalo Velavela. E ivakaraitaki ga ni vakarorogo vei kemudou na Yalo Velavela, ni volai tiko na yacamudou na ivola ni bula. Ya na vuna e dua italai ni Kalou koya lako mai na vakavulici koya na Yalo Tabu o Pita, o Paula. O Paula e dua na ilawalawa o ira na Farisi, ko ra maroroya tu na lawa ni Mosese, ko ra dabe na Sabbath, ko ra vakatabui na kakana, o ratou na luve i Sikiva. O ratou vakayagataka tu na lawa ni Mosese, o ratou qai vakayagataka na yaca i Jisu me vakatalai kina e dua na tevoro. E dua na duidui ni lawa ya. Ko so me dabera tiko na Sabbath. Ena yaca i Jisu ko e dau vunau tiko o Paula, qai vaqo mai na tevoro. Au kilai Paula, au kilai Jisu. A tevoro mada ga kila tiko o cei a vunautaka tiko na matanitu. Qai basuraki iratou na lala ya. Baleta na cava? Na tevoro kila tiko o cei e vunautaka na matanitu, o cei tiko na loma ni soqosoqo. O ratou na luve i Sikiva, o ratou loma ni soqosoqo. Mai na lawa ni Mosese. O ratou qai vakayagataka na yaca i Jisu, koya e vunautaka tiko o Pita, e vunautaka tiko o Paula, koya e tukuna tiko kina na matanitu. Na gauna nikua na veibasuraki na ivu ni ca, COVID-19 sa lako tiko oqo. Tamata era rere. A cava da rerevaka kevaka e maroroi keda na Kalou? Koya au tukuna tiko ga kina oqo, vica na tikina. Na maroroi koya ga na Kalou, ke o vakarorogo na mataka nikua mo vakamacalataka o cei e maroroi koya na Turaga. Na gauna sa vakavulici iratou kina o Pita, sa tuberi iratou tiko o Pita, tukuna tiko vei iratou, qai vica na ka lelevu e cakava na Turaga vei iratou. Koya meu tukuna tiko yani. Maciu 4:18 kei na 19, e? Vaka kina na kavuni ni matanitu ni Kalou. Kavuni ni matanitu ni Kalou, na nodratou sa lako tiko kina, sa qai vaqo o Jisu vei iratou. Na kavuni, the mysteries of the kingdom, mysteries of the kingdom of heaven, e? Kevaka na kavuni ni matanitu ni Kalou sa soli vei kemudou, e soli vei iratou o Pita. Soli vei iratou na 12. Qai vaqo o koya, e sega vei ira e tuba. A soqosoqo lotu ena sega ni vakavulici vei iko na matanitu. Na matanitu, ke vakavulici na matanitu, o na sega ni veisoqosoqo. O na kauta ga na tamata vua na Kalou. Mai na Vakatekivu me yaco na Vakatakila, sega ni dua e veisoqosoqo i kea, tamata yalododonu kece, era kawa kece. Sa qai tukuna o koya vei iratou, kavuni ni matanitu ni Kalou sa soli vei kemudou, sega vei ira e tuba. Ia kevaka iko na via vaqaqa, e tukuni tiko na Maciu 13:11. Maciu 13:11. Right, sa rawa ni o raica tiko i ke na lako mai o Jisu. My kingdom is not of this world. Kena ibalebale, sa lako mai o koya e vuravura. Ke lako mai vuravura, kena ibalebale o koya na mai vaqara o koya o cei me lewe ni nona matanitu, me vaka ni kila tiko o koya na lekaleka ni nona gauna, sa handpick-taki iratou sara na 12, ko ratou na matataka na nona matanitu. O koya sa qai vakavulici iratou. Na gauna e vakavulici iratou kina, na veivanua kece dau cakacaka mana kina o koya, ratou raica tiko ratou na tisaipeli na cava e cakava tiko o koya. Solia vei iratou na kaukauwa. Koya ko ratou lai cakacaka mana kina o ratou vakatalai na tevoro, ratou qai marautaka mai. A qai tukuna o Jisu, dou marautaka ga ni sa volai na yacamudou na ivola ni bula. O koya sa yalataka vei iratou na tisaipeli na volai na yacaratou ivola ni bula. Baleta ratou na vunautaka tiko na matanitu. E sega vakadua ni dua vei keda o yalataki vei keda, yalataki vei iratou na tisaipeli. Ke sa yalataki vei iratou na tisaipeli ni ratou na volai tu na yacaratou ivola ni bula, a cava datou sega ni lako vei iratou na tisaipeli me datou rogoci iratou? Ya na vuna e takoso mai kina o Roma, vakamate iratou na tisaipeli, vakatubura mai na isoqosoqo lotu. Me kakua ni rogoci e dua mai ratou, kakua ni vakabauti iratou na tisaipeli. Me da rogoca ga na ka tukuna o Jisu. Ia o Jisu a sega ni vosa vei dua vei keda oqo. A vosa ga vei iratou na tisaipeli, sega ni vosa vei iratou na kai Roma. E vosa vei iratou na tisaipeli, iratou na tisaipeli sa qai kauta mai na itukutuku me vaka ni sovaraka na Yalo Tabu. Musuka i ke o Roma, vakaduri mai loma ni soqosoqo lotu. Vagolea tani mai, vagolea keda tani mai vei iratou na vakavuvuli ni matanitu, mai vei iratou na apositolo. Sa qai vakaduri o koya na ivakavuvuli, doctrine of men. Vakavuvuli o koya, me sa qai vakayagataki tiko na vosa ni Kalou. Na duidui ni vakavuvuli sa tu na gauna nikua. Dua na isoqosoqo lotu, dua na kena yavu, dua na kena constitution, dua na kena yavu. Sa qai duidui tu na kena yavu. Ia ni tarogi vei ira, a sala kina bula tawamudu, sa qai veikauyaka mai tiko na iVolatabu. A soli vei ira na dravudravua vakaloloma kina yada kina vinali, sa qai soli tu vei ira na italatala. Na ka kecekece oqo ko vu ni veiba tiko, baleta gona na isoqosoqo, koya ga e liuliu ni soqosoqo, dodonu me taura na ilavo. Koya ga e liuliu ni soqosoqo me vosa me lewai. Koya ga e liuliu ni soqosoqo me vakatulewa tiko loma ni soqo, baleta ni nona soqosoqo. Ia na matanitu ni Kalou e nona ga na Turaga, oqo kena ivola, sega ni vola ni soqosoqo. Koya eda veivosaki tiko kina oqo keda, na kena vakabibitaki tiko o iko, na vakarorogo sarasara tiko mai vata kei au. Me daru rawata na bula tawamudu, daru lako na matanitu. Na matanitu, a kawa, ka ni kawa. Ko vakamacalataka tiko mai na ka ni kawa, a na vuna ko tukuna kina o Jisu vei Nikotimo, ke sega na sucu, kena ibalebale sega ni raica na matanitu, kena ibalebale a sucu e kawa. Na dra e kawa. E sega ni tiko na soqosoqo na sucu kei na dra. Na soqosoqo koya ga vesuki keda tu, ko da sega ni rawata na bula tawamudu. E na vuna ko a vakamacalataka tiko kina, ke o lai veikilai Jisu, Turaga, Turaga, na yacamuni kemudou cakacaka mana kina. Na soqosoqo ga e vakayagataka tiko na yacana, qai tukuna o koya, au sega ni kilai iko, baleta ni sega ni noqu kawa. E ya ga na ka tukuna o koya, au sega ni kilai iko, baleta ni sega ni noqu kawa. O ira noqu kawa, noqu dra na tiko vei ira. O koya ya ko meda veitalanoataka tiko qo, meda taura mada vakabibi na veitalanoa oqo. Baleta e levu e cudru, levu e coqa, baleta e levu e coqa, baleta na nodra vosa vei ira na nodra lewe ni soqosoqo lotu, sa tukuna oti tu ra sega ni kila oqo. Rogoca vakavinaka vei kemuni kece na italatala sarasara tiko mai. O keda kece, e sega ni dua vei keda e dodonu. Kevaka lako yalo vagone ni lai, lako ga mai, rogoca na ka e tukuna na iVolatabu, da curu kece na matanitu, tukuna vei ira na nomu soqosoqo lotu. Oqo sa kena gauna meda curu kina, meda papitaiso kina ena yaca i Jisu Karisito. Lako mai na italatala, au papitaisotaki iko, baleta talia ke levu tu na nomu soqosoqo lotu, talia ke dau cakacaka mana, talia se vakacava sara na nomu cecere. Lako mai mo papitaisotaki bubului, mo tau matataka mai na matanitu. Au kacivaka tiko na matanitu. Kena ikarua, na matanitu e sega ni dau rairai. E sega ni dau kaci tu vakadomoilevu. Na matanitu e kaci tiko ga vakamalua ki na loma ni veivalevale. House to house tiko ga. E kau yani kina itukutuku ni matanitu me vakamacalataki vei iratou na matanitu kei na kena gaunisala. Ratou sa ciqoma ga, kau sara ni bulubulu me ratou papitaiso ena yaca i Jisu Karisito. O koya gona na veivakavulici koya me cakava tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, baleta yacana ga era vakamaroroi kina. Na veivakavulici ya ko cakava ko vei iratou na tisaipeli, ko sa lai yaco sara me soli vei iratou na ka vuni ni matanitu ni Kalou. Kevaka e soli vei iratou na ka vuni ni matanitu ni Kalou, ko e volai tiko mai na ivola ni Maciu 13:11. Ke na raica kina. Kena ibalebale, tukuna tiko o Jisu vei iratou, na ka vuni ni matanitu ni Kalou sa soli vei kemudou. O ratou gona na tisaipeli, ratou sa digitaki, ratou sa vakavulici, ratou sa lumuti, sa soli vei iratou na ka vuni ni matanitu ni Kalou, o ratou tuberi tiko mai kina na veisiga taucoko. Lako tiko mai kina, sa qai vaqo o Jisu Karisito. Dua na gauna sa dabe vata kei ratou, sa qai vaqo o koya. O koya ga sa rogoci kemudou, sa rogoci au. A raica? Baleta na siga ni veilewai, keda na duri kece siga ni veilewai. O koya qai tukuna vei iratou na tisaipeli, o kemudou na noqu vakadinadina. O kemudou na noqu witness, ke na vakayagataki na vosa ya na witness, kena ibalebale, na dua na soli vakadinadina ena caka. Kevaka e dua na soli vakadinadina, ena caka ga na gauna ni veilewai. Ia na Gone Turaga o Jisu Karisito sa solia tale ga vei iratou. Solia tale ga vei iratou, tukuna o koya, tukuna tiko o koya na Maciu 10:40. Raica mada na tikina vola tiko. Maciu 10:40, tukuna o koya, o koya ga sa rogoci kemudou, sa rogoci au. O koya ga sa rogoci au, sa rogoci koya ka talai au mai. Baleta na kena veipasitaki sobu tiko mai na itukutuku oqo, baleta tiko na nona matanitu ni o koya sa na lako cake tale. Ya na vuna o koya e vakavulici iratou kina na tisaipeli, tuberi iratou, lumuti iratou, practical ratou, ratou lako i kea, sa volai, sa tukuna o koya vei iratou ni sa volai na yacadratou ena ivola ni bula mai lomalagi. Oti ya, sa qai tukuna o koya, koya ga sa rogoci kemudou, na itukutuku sa vakavulici vei kemudou dou kauta. Koya ga rogoci kemudou, sa rogoci au. Kena ibalebale, na taro meda taroga i ke, na tukutuku cava e soli vei iratou tisaipeli, ni vaqo o Jisu. Ka vuni ni matanitu ni Kalou sa soli vei kemudou, sega vei vuravura. Kena ibalebale, soqosoqo lotu, guilecava na bula tawamudu, sega ni soli vei ira. O ratou ga na 12 oqo, e soli vei iratou na ka vuni ni matanitu ni Kalou. Sa vaqiqotaki tiko mai oqo, meda raica na nona lako mai o Jisu vata kei na nona matanitu, digitaki iratou, vakavulici iratou, lumuti iratou, solia vei iratou na ka vuni ni matanitu ni Kalou. Koya ga rogoci iratou, sa rogoci koya na Kalou. Siga ni veilewai, iko na lai duri siga ni veilewai. Ni sa sega ni rogoca na ka tukuna ratou o Pita. Na vaka ga o Jisu ni siga ni veilewai. Pita, o ka e duri tu qo era rogoci iko. Na tukuna o Jisu. Na tukuna o Pita, ia ko rogoci au. E au a kacivaka, Cakacaka 2:38, dou veivutuni ka papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, kemudou vakayadua ga. Ka na bokoci kina nomudou ivalavala ca, kemudou vakayadua dou na qai rawata na Yalo Tabu mai solisoli. O kemudou, kei ira na dui luvemudou, kei ira na tiko tani vakayawa. Kena ibalebale sa okati kina tiko tani vakayawa, sara mai vei keda oqo. Kena ibalebale, o Pita, o koya na kacivaka na matanitu ni Kalou, me yaco sara mai vei keda e Viti, vei keda ka na vakarorogo tiko qo. Siga ni veilewai, ke sa lako ni qo na papitaisotaki iko, cakava tu, vakuria tu ga na cakacaka nei Pita ni kacivi kina na Turaga. E sega ni dua tale na ka vou, vakavulici, sega ni dua na soqosoqo lotu, e sega ni dua, keirau dau veiwasei tiko kei Brother Freddy. Keirau veiwasei tiko kei Brother Freddy, e sega ni dua. Keirau sega ni veiwasei tiko nikua, baleta tiko na lawa sa biu mai me matavuvale ga. Koya au mani tiko duadua ga kina. Baleta na noda muria tiko na lawa ni matanitu oqo. Au sa mani kaburaki duadua ga kina qo, sega tiko Brother Freddy, baleta ni me kua ni da tiko vata vakalevulevu. Okay. Da rogoca vakavinaka sara, kevaka na siga ni veilewai ni sa na taroga mai o Jisu, Pita, o ka qori rogoci iko? Baleta o Pita, Cakacaka 2:38, tukuna o koya, dou veivutuni ka papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, bokoci kina. Na cakacaka sa tekivu savari kina na Yalo Tabu. E levu na tamata sa qai sega ni vakabauti Pita. Ke sa sega ni vakabauti Pita, sa sega ni vakabauta na Yalo Tabu. Sa sega ni vakabauta na Yalo Tabu, sa sega ni bokocia na nomudou ivalavala ca. Mai na Cakacaka, Roma, Korinica, Kalatia, Efeso, oqo sa cakacaka mai kina na Yalo Tabu. Sa sega kina o Jisu, sa yalona ga. Levu na gauna nikua sa qai vaka tiko qo. Sa dua na ka vakaloloma, na italatala lelevu na gauna nikua sa ra vaka tale tiko qo. Tekivu ni nodra soqoni ra vaka tale tiko qo. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Raica mada na vakavuvuli vakaloloma sa caka tu na gauna nikua. E sega ni dua welcome taki na Holy Spirit. E welcome taki ga na yaca i Jisu. Ka kece me caka, everything must be done in the name of Jesus. Na ka kece me caka na yaca i Jisu. Sega ni dua na ka e caka na yaca ni Yalo Tabu. Sega ni dua na Yalo Tabu. Na yaca ga i Jisu, na Yalo Tabu ga na Yalo i Jisu. Koya na vuna ke vula tiko ni qo na tukuna tiko na yaca i Jisu, qo na cakacaka ni Yalo Tabu. E acknowledge taki ga na yaca. Na Yalo Tabu ena kau tiko ga ki na name, na acknowledge taki tiko na name. O kedatou sa qai welcome taka tu na Holy Spirit. Raica mada, baleta na cava, datou wasea tolu tu. Ya na vakaloloma levu duadua ko a ni cakava tu na soqosoqo lotu. A soqosoqo lotu na vunautaka tiko, Holy Spirit, we welcome in the name of Jesus. Sega. A Yalo Tabu na tukuna na matanitu, a Yalo Tabu na kauti keda ga meda vakavulici na yaca i Jisu. O Yalo Tabu na vakavulici iko ga na vuku ni yaca e rawa kina na bula. A yaca ga qo soli mai na ruku ni matanisiga. Da lesu tale na veilewai, kevaka o sa duri tu na siga ni veilewai, sa na taroga ga mai o Pita. Pita, o koya qori e rogoci iko? Sega, au a vunautaka na matanitu ni Kalou. Qai sega ni via rogoca, sega ni via papitaiso na yacamuni. Biuti koya, baleta na cava? Baleta o Jisu, na gauna e vakavulici iratou tiko na tisaipeli, vaqo o koya. O koya ga sa rogoci kemudou, sa rogoci au. Sa vosa sara ga e liuliu ni matanitu vei iratou na matataka na matanitu ni sa na lako cake e liuliu ni matanitu. Sa lako cake. Koya ga sa rogoci kemudou Pita, sa rogoci au. Koya ga sa rogoci au, sa rogoci koya ka talai au mai. Ke bale na Kalou, o koya e gusu ni vosa mai o Jisu. Ke rogoci ga na ka tukuna o Jisu, sa rogoci na Kalou. Ke sa sega ni rogoci ga na ka tukuna o Jisu, sa sega ni rogoci na Kalou. O cei gona a gusu ni vosa vei Jisu ni sa lako cake o Jisu? Koya gona oqo tukuna tiko na nodratou tisaipeli qai vakavulici iratou o Jisu. Kemudou, e ko tukuna tiko mai kina na Maciu 10:40. O koya ga sa sega ni rogoci kemudou, sa sega ni rogoci au. Siga ni veilewai sa na duri kina o Pita me witness, me vakadinadina. Pita, koya qo rogoci iko? Sega. Eu tukuna tiko, kacivaka tiko na papitaiso na yacamuni, qai sega ni dau via papitaiso, e levu era beca. Biuti koya i tuba. Sa oti tu ga na veilewai. A raica? O iko na qai vaqo, sega Turaga, na yacamuni. O noqu talatala, koya tukuna tiko vei au qo noqu talatala. E sega ni na kau cake mai ke o na italatala, baleta e sega ni kilai ke o na italatala. E sega ni kilai ke na isoqosoqo, baleta o koya matanitu. E na vuna ko tukuna kina, ko lako tani, sega ni kilai kemudou. Qai lekaleka wale ga na sau ni taro, lako tani, sega ni kilai kemudou. Na vuna tukuna kina ko lako tani, sega ni kilai kemudou, baleta o koya e kawa. O ira kece papitaiso na yaca i Jisu, era sa sucu na loma ni bera, sa kawa, sa tu vei ira na nona dra. Era sa maroroi. COVID-19 e lako mai qo, era papitaiso na yaca i Jisu, sa maroroi tu, DNA ni Jisu sa tu vei ira. O COVID na lako ga mai na levei ira. O mate na lako ga mai na levei ira. Baleta era sa maroroi tu na dra. Gauna nikua ni dua na tamata e lotu tiko dua na isoqosoqo, sa qai vakatara tiko o koya. Ko da vakavinavinaka o keda sa kava tu. Eda sa kavataki tu na dra ni Jisu. Me ko kavataki vakacava, me ko ubi mada vakacava na dra ni Jisu ni ko tiko na isoqosoqo. A soqosoqo sega kina na dra. Sega kina na sucu, sega kina na kawa. E fomtaka ga e dua na tamata. Qai vakayagataka na vosa ni matanitu ko na cudru levu ni Kalou. Na lako mai qo ni ra vakatanitaka na nona vosa. Era vakayagataka me ka ni bisinisi. Koya eda veitalanoataka tiko qo keda vei kemuni sarasara tiko mai, na nona nanumi keda tiko o Viti. Talevi keda tiko mai o Viti, sa kauta tiko mai qo na nona vosa vei keda me na talairawarawa na nona vosa. Sa vakamacalataki kina qo vavinaka. Sa yaco na nona, sa tukuna o Jisu, koya ga sega ni rogoci kemudou, sa sega ni rogoci au. Qo e vica na tikina au wasea tiko na mataka nikua, e tukuni keda tiko vei iratou na tisaipeli. Orait. Sa lai yaco sara na tikina o koya kacivi Pita mai o koya sa qai vaqo. Saimoni, na yaca na Pita, rogoca, na yaca Pita e sega ni yaca i Saimoni. Saimoni, na luve i Pajona. Sa na yacamuni ko Pita, sa na yacamu o Pita. Kena ibalebale o Jisu ga vakatokayacataki Saimoni mo Pita. Me vatu. Baleta na cava? Rogoca vavinaka niu na vakamacalataka. Na veiyalayalati makawa. Lawa ni Mosese ko soli vuna mai Orepi, e rua na vatu ma yaco kina. Matai ni vatu a taya mai o na Kalou ko vola liga ni Kalou, na levu ni valavala ca, nona sa raica Mosese sa valavala ca, qai voroka na matai ni vatu. Karua ni vatu sa qai taya Mosese qai lai vola mai na Kalou. Koya na karua ni vatu ko vola mai ya, sa qai tukuna na Kalou, koya oqori me na kau tiko mai na lawa oqori me na yacovi kemuni Kenani, na vanua ni sucu kina o ni. Na karua ni vatu sa qai kauti ira me ra yacovi Kenani, na koro vou. Right. Na veiyalayalati vou rua tale ga na vatu. E a na vuna o Jisu e kacivi Pita kina me vatu, o koya karua ni vatu. A karua ni vatu sa qai volai kina na lawa ni nona isoqosoqo lotu. E a o Pita. E a ko tukuna tiko mai kina na Joni 14. Vosoti au, na Maciu 16:16 ki na 19, kena raica tiko mai kea. Maciu 16:16, 19, sa tukuna o koya, Saimoni, edaidai sa na yacamu kina o Pita. Ena dela ni vatu oqo, small r tiko i kea. Au na tara kina na noqu soqosoqo lotu, ka na sega ni yavalata na matamatemate. O Pita na kacivaka a soqosoqo lotu ni Jisu Karisito. E a na vuna na Cakacaka 2:38, sa caka, sa voraki na Yalo Tabu, sa qai tucake o Pita. Dou veivutuni. Ka papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina nomudou ivalavala ca, kemudou vakayadua ga kei ira sara sa tiko vakayawa. Kevaka o koya sa kacivaka tiko e soqosoqo lotu ni Jisu, ni ko papitaiso ena yacana, iko sa lewena e soqosoqo lotu ni Jisu. Ni soli vei Pita na soqosoqo lotu ko tukuna o koya. Kena raica kina Maciu 16:18, 19. Pita, Ena dela ni vatu qo na tara kina na soqosoqo lotu, o Pita a soqosoqo, a dela ni vatu a small r tiko. Baleta na cava? O Jisu e buli Pita me karua ni vatu. E a na vuna o Jisu a matai ni vatu. O koya e talaraki na vuku ni ivalavala ca sa mate. A karua ni vatu o Pita, sa qai kacivaka o koya na itukutuku me kau tiko ki na bula tawamudu. E a na karua ni vatu o Pita. Koya taya na liga. Koya vakataki Mosese. O Mosese rua na vatu. Koya taya na Kalou. Vakacacani, vata na ivalavala ca, voroka o Mosese. Karua ni, na levu ni ivalavala ca. Karua ni vatu, sa qai taya o Mosese, sa qai vola kina na Kalou me sa qai. E a na vuna e rua kina na vatu ni Veiyalayalati Vou. O Pita na karua ni vatu. O koya, sa qai solia vua o Jisu, tukuna o koya, dela ni vatu qo na tara kina na soqosoqo lotu. O Pita, e volai kina na soqosoqo lotu ni Jisu. Koya na ka e kacivaka o Pita, qori na kau tiko ki na bula tawamudu. Vakabauta, da veitalanoataka tiko keda na bula tawamudu. Sega ni veitalanoataka tiko soqosoqo lotu, se dua e rokovi, se dua e dokai. Rogoca vinaka, ke iko cakacaka vakamatanitu, qori sa dokai iko na matanitu qo. Baleta iko sa cakacaka kina. Kevaka o na volia na kakana e loma ni matavuvale nomu sede, maroroya nomu sede, qori matavuvale. Na, o yau sega ni vinakata e dua na nomu sede, sega ni vinakata mo mai lewe dua na soqosoqo lotu. Au matataka tiko vei iko na matanitu, keirau kei brother Freddy. Keirau kacivaka tiko na matanitu. A nomu ilavo, maroroya vata na matavuvale. Me ratou kana vavinaka na gone, ratou vaisulu vavinaka na gone, vuna ratou via gade kina, me yaga nomu ilavo. Ke lako mai dua na italatala me tukuna o koya vata na ikatini me vagataka mai vale ni Malakai, tukuna vua, lai tei kemudou vei au ka vuce sa dravu. Tei kemudou, keda teitei kece tiko qo. Meda teitei kece, e sega ni dua e tamata e cecere mai vei dua. E a na vuna ko tukuna kina o Jisu, dou vakasaqara mada na matanitu ni Kalou, cava qai cakava o ira italatala? Ra sega ni via vakasaqara matanitu, ra mai bulia soqosoqo lotu, me ra na cecere toka kina o ira. Me ra lagilagi toka kina, me ra na lewa tiko kina na tamata, ia ra qai vagataka tiko na vosa ni Kalou. Sega ni veilewai sa dua na ka vakaloloma. Baleta na sega ni rogoci ratou o Pita, sa sega ni rogoci tale ga na Kalou. E a na vuna sa soli kina vei Pita me tara cake na soqosoqo lotu ni Jisu, koya na sega ni yavalata matamata me tei, se dua ga soqosoqo lotu, sega ni yavalata matamata me tei, se volai tu na iVolatabu. A soqosoqo lotu ga ni Jisu, koya kacivaka o Pita. E a na vuna, Cakacaka 20:38, sa dolava tu na kena katuba, dolava na kena katuba. Dua na vosa vaqo o Pita. Dou veivutuni ka papitaiso Jisu Karisito. Ke o na raica tiko mai na Maciu 16:16 ki na 19. E tukuni tiko kina qo. Rogoca vavinaka. Pita, au sa solia tale ga vei iko na ki. Na ki ni kingdom. E raica mada, e sega ni dua vakasamataka tu na ki e soli tu vei Pita. Kevaka dou na raica ke, e na ki ni matanitu, sega ni bau soli vei Mosese na kingdom. Nona ki. O Mosese, a lawa nei Mosese me soli mai vanua o Orepi, me yaco i Kenani. E soli vei Pita na ki ni matanitu, sega ni bau soli vei Mosese na ki, ke tukuni tiko cecere o Mosese, e cecere tu na apositolo. Baleta ratou kacivaka na matanitu mo curu kina. Soli vei Pita na tarai cake ni soqosoqo lotu ni Jisu, kacivaka o koya na matanitu, kei na kena ki. Kena ibalebale ke dua na ki, dodonu me dua na katuba. Cava tukuna o Jisu, a yada doa. Kena ibalebale, kena ki soli vei Pita. E a na vuna kacivaka kina o Pita, dou veivutuni ka papitaiso ena yaca i Jisu Karisito me bokoci kina dou ivalavala ca. Na veivutuni papitaiso qori na ki tara tiko o Pita. Sa cabora ga na katuba, sa dolava iko na katuba ki na loma ni bai. Me nomu na bula tawamudu. Baleta na ki na caba ga na katuba. E a na vuna soli kina vei Pita na ki ni matanitu. Kena ibalebale o Pita, ena kacivaka tiko o koya na matanitu kei na kena ki me dola vei iko mo curu kina, ko kacivaka tiko na Cakacaka 20:38. Qori sega ni ka dua na soqosoqo lotu. Cakacaka 20:38, sega ni ka dua na soqosoqo lotu. Sega ni ka dua na soqosoqo lotu e vuravura qo. Qori na kaciva qori ka ni matanitu. Kaciva tiko qori curucuru ni matanitu. So na soqosoqo lotu sa ra mai veisoqosoqotaka vei kemuni. Rogoca vinaka. De yacovi kemuni na papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, qai veisoqosoqotaka. Qo sa kena gauna mo ni curu kina na matanitu. Baleta kemuni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, e rua na ka tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, meu vakamacalataka mada vakalailai. E rua na ka tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasaqara taumada na nona matanitu kei na nona yalododonu, e rua na ka duidui ya. Kingdom vata na righteousness, e rua na ka duidui ya. Cava kena ibalebale? Iko rawa ni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, vei kina na righteousness. Na righteousness ya na kawa. Na kawa ko tiko mai vua na Kalou, lako mai vei Atama, lako mai vei Sevi, lako mai vei Noa, lako mai vei Eparama, lako mai vei Tevita, lako sobu kece mai, lako sara mai vei Jisu, lako sara mai vei iko na papitaiso ena yaca i Jisu, sa volai tiko na yacamu na ivola ni kawa. Ya na righteousness. Io, ke o papitaiso ena yaca i Jisu, nona matanitu, qai o lai fomtaka tale soqosoqo lotu, guilecava righteousness, guilecava bula tawamudu. Qo da veivosaki kina vakadodonu, so vei kemuni soqosoqo lotu tiko na gauna qo, papitaiso ena yaca i Jisu, qai veisoqosoqotaka. Ia qo ra papitaiso ena yaca i Jisu, a nona righteousness e sega tu kina. Ke o sa papitaiso ena yaca i Jisu, iko sa wili na kawa, iko sa sucu loma ni bai. Na sucu loma ni bai, tiko na tamamu kei na tinamu, e sega tale ni veisoqosoqotaka. A cala levu tale vei ira papitaisotaka tu na yaca i Jisu Karisito na gauna qo, ra qai veisoqosoqotaka. Guilecava, sa yali na righteousness. Sa sega kina na yalododonu. Sa rawa ni o papitaiso tu ena yaca i Jisu, sega na yalododonu, guilecava na bula tawamudu. Baleta na lawa nei Jisu na lako sara ga vakadodonu. Sa tukuna tu o koya, nona matanitu kei na yalododonu, papitaiso ena yaca i Jisu, lako nona kawa. Nona kawa, sega ni dua e lewai iko na vuravura oqo. Mai na taudaku ni vuravura oqo na soqosoqo, na soli ni katini, ka kece qori, qori na nodra veiyalayalati makawa. Koya na veiyalayalati vou, ke o luve ni tui, kena ibalebale e sega ni dau soli, ke soli ga vei iko na ka. Koya na nona kaciva, o ratou na tisaipeli ratou mai vunautaka tiko, ratou kacivaka tiko na itukutuku oqo. Koya na kena bibi tiko. Na kena bibi tiko ni tukutuku oqo kena qai vakawaletaka tiko. Right. Sa yaco na siga ni veilewai. Sa sega ni rogoci iratou ga, sa lako i eli. Ya na ka tukuna tiko na iVolatabu, ka sega ni rogoci, koya ga sa sega ni rogoci kemudou, sa sega ni rogoci au. Yani sa soli na lewa, vakamatanitu ni sa na lako cake na Gone Turaga o Jisu Karisito. Nona masu mada ga o koya. Ke raica na nona qaqa ni masu, Joni 17:6 ki na 20, wilika kece mada mai ya. Joni 17:6 ki na 20. Ke na raica kea, tukuna o koya, Turaga, au sa masulaki iratou ko ni solia vei au, eratou na tisaipeli. Au sa vakaraitaka na yacamuni vei iratou. Ratou sa cakacaka na yaca, papitaiso na yaca i Jisu. Vata kei na nomuni vosa ni solia vei au, sa solia vei iratou na vosa kece. Ka vu ni matanitu ni Kalou, na kena gaunisala, vanua lako kina, dou sa kila kina na kena gaunisala. A sa soli kece vei iratou. Qai maroroi ira tani mai na vuravura. Kena ibalebale o Jisu e sega ni masulaki vuravura. O koya masulaki iratou ga me ratou maroroi tani mai na vuravura. Rogoca na ka qai tukuna o koya oqo. Kei ira kece sa rogoca ka vakabauta na nodratou vosa, me ratou na maroroi tale ga mai vuravura. Kena ibalebale ratou na apositolo, kei keda kece a muria na nodratou ivakavuvuli na apositolo, o ratou ga oqo ratou na maroroi tani mai na vuravura. Raica mada ya, raica mada na iVolatabu, 17, Joni 17:6 ki na 20. E sa vakadua ni bau masulaki vuravura, o koya masulaki ira ga, rogoca ga nodratou vakamacala na apositolo, me ra na maroroi vata kei ira kece vakamuria. Wili kina o iko kei au, kevaka tukuni me daru papitaiso ena yacana, daru sa rogoca nodratou ivakavuvuli baleta na siga ni veilewai, na vakadinadina kei iratou, datou na maroroi tale tu ga e vuravura oqo, ke COVID-19, se lako tale mai ko na mate lelevu tale veitaravi tiko mai qo na lawa kece mai qo. O ira ga rogoca nodratou ivakavuvuli, baleta na nodratou ivakavuvuli eratou, ratou kauti keda ki na loma ni bai ni Jisu. Ni sa soli na kena ki, a soqosoqo lotu ni Jisu, e soli kina vei iratou na apositolo, ratou mai ratou cakacakataka. Ni ratou na ambassador, ratou na embassy e tiko kina, ratou na, dua na embassy e tiko kina ambassador. Kena ibalebale na ambassador, ratou na tisaipeli, ratou tu kina nomudou ovisa. Ya na vuna o Roma e vakamatei iratou na tisaipeli me kakua ni kilai. Sa noqu itavi meu vakalesui iratou tale mai na tisaipeli ki na nodratou ivakavuvuli, meda kila ni qori e vakavuvuli matanitu, meda rawata kina na bula tawamudu ni sa voleka ni lesu mai qo Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya me kauti ira ga ka rogoci iratou na tisaipeli. Vakabauta sa matata tiko vei kedatou, kena ibalebale a qaqa ni masu nei Jisu mai na Joni 17:6 ki na 20, e tukuna tiko kina, o koya sega ni masulaki vuravura, masulaki iratou na tisaipeli, kei ira ga talairawarawa na nodratou ivakavuvuli na tisaipeli. Koya na vuna e tukuna tiko kina, veivutuni papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, oqo sa talairawarawa iratou na tisaipeli. Sa na maroroi kina na Turaga. Sa na maroroi iko mai na mate kece tu e vuravura oqo. Sega ni baleta na nomu lotu, sega ni maroroi iko dua na isoqosoqo, sega ni maroroi iko na vosa ni Kalou o Mosese na waqakuta, se lako mai na lawa ni Mosese kei na Orepi vata na Sebaca, ena sega ni maroroi iko na Sebaca. Ena sega ni maroroi iko na kakana. Ena sega ni maroroi iko e dua na ka taudaku mai ni matanitu ni Kalou, koya soli qo vei iratou na tisaipeli. Vakabauta ni sa matata tiko vei kedatou. Meu tinia vei kedatou na, vei kemuni na sarasara tiko mai na mataka nikua, meu tinia vei kemuni na vakamacala kau veivakamacalataka tiko qo. Na Gone Turaga o Jisu Karisito sa oti kece na ka e solia vei iratou na tisaipeli. Sa vakamacala vei iratou, sa qai tukuna o koya, au sa na lako meu vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Kevaka sa vakarautaka e dua na tikina me nodratou, o ratou sa volai tu na yacadratou valenibula. Ke sa volai tu na yacadratou valenibula, sa na lai cakava ga o Jisu me vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Io, keda nikua, kevaka da toso vakarau vei iratou na tisaipeli, eda qai kauta mai vakaveitalia na vosa ni Kalou. O keda vakarorogo vei cei? Vakarorogo na soqosoqo lotu. O talatala e kauti kemuni tiko i vei? E kauti kemuni ga kina na soqosoqo lotu. A soqosoqo lotu qori e tu ga i vuravura oqo. Kevaka e tu ga i vuravura oqo, Setani sa na lewai keda tu. Ya na vuna, lako tani mai vua, come out of her, my people. Lako tani mai kina isoqosoqo, iko na sega ni rawata kina na bula tawamudu. Ya na vuna sa lako cake Jisu, sa qai vaqo o koya, au sa lako cake meu vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia, a vakavulici kece tiko vei iratou na tisaipeli. Qai vaqo o koya, au na lesu tale mai. Au na lesu tale mai, tukuna o koya, au na mai kauti kemudou. Na vanua au tiko kina, kemudou na tiko tale ga kina. Na taro, o ratou na tisaipeli sa yalataki vei iratou ni na mai kau o ratou, me ratou na lai tiko tale ga na vanua e tiko kina o Jisu. Vakacava iko na soqosoqo lotu? Iko na muri cei ke o sa sega ni muri tu na tisaipeli? Baleta ni na caka taumada na veilewai. Sa tarogi ga mai o Jisu, Pita, o ratou rogoci iko? Sega. Biuti iratou tani i tuba. Pita, o ratou rogoci iko? Iratou rogoci au. O ratou papitaiso. O yau kila tiko niu vakatomana tiko na cakacaka na gauna nikua, ia au papitaisotaki iratou. Na papitaiso a cakava ga o Pita, koya a veivakadonui sara vei Pita. A cava na yaco kina? Mai, vakacurumi koya mai. E rawarawa na veilewai. Ni na lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito me vaka na nona qaqa ni masu, maroroi iratou kei na ira vakarogoci iratou. O Jisu na mai kauti iratou ga na tisaipeli, kei ira ga muria na nodratou ivakavuvuli na tisaipeli. Ke o nanuma tiko iko mo soqosoqo lotu mo rawata bula tawamudu nikua, sa vosa rawa kina vei iko na Kalou, au sa gusu ni Kalou vei iko, sa na sega ni rawata kina bula tawamudu. Ia se soli tiko oqo na icegu ni bula. Na mate kece oqo, Qo compel, sa vatalai tiko mai o keda me da curu ki na matanitu. Dou curu. Dou curu, dou curu ni se dola tiko na matanitu ni Kalou, sa kaci tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Gauna me sa tucake kina me sogota na katuba, sa oti o keda, da na qai tagi, da tukituki tuba, sa sega ni dola na katuba, ni se dola rawa tiko na katuba. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Kalou kei na nona vosa e rogo vei keda. Dua ga na noda masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa, vinaka vakalevu na itukutuku ni nomuni matanitu. Rawa me keimami na talairawarawa, curu kina ni sa voleka ni na rairai mai, na rokovi kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni.